Qebleɣ ad yeḍru yid-i. Qebleɣ ad yeḍru yid-i. Azul fell-awen. Di tazwara, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Le public n Montréal, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas, parce que j'ai l'habitude de ttaseɣ-d quand même ar dagi, c'est la cinquième fois, je pense, ar Montréal i d-ttaseɣ. Et justement, atan fukken les billets irkelli, ad sen-iniɣ widak-nni ur d-usin ara, parce que y a, malheureusement, llan widak bɣan ad d-asen, mi kul yiwen d acu ccɣel i yesɛa, wayeḍ ar axeddim, yiwen, twalaḍ lɣerba, amek, fiḥel ma ḥkiɣ-ak-d. Alors, ncallah, ad sen-iniɣ, widak i d-yuɣen les billets, merḥba yes-wen, widak ur d-usin ara daɣen, ncallah, la prochaine fois ad d-nuɣal, wa d-asen irkelli, on va faire quelque chose de grand, ncallah, pour notre culture, pour idles-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci à toi aussi.